بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله <applause> اللهم صل على محمد وازواجه وذريته كما صليت على آل ابراهيم وبارك على محمد وازواجه وذريته كما باركت على آل ابراهيم انك حميد مجيد تنتوب على باتنتولا بلي مارو غنينناتي على بلو بيجنبا كفرو غنينناتي على بلو كاداني فاسن نجنوبولو كفري امتانكو غنينناتي على بلو

silola mai ko wale mu silolu be mati bawo a silonin kuna tola bai manyanin kange arjanati mu a arjannati almalin su arjanala? ba da hulun na ta juma manonwa farankana ka murna na kitabu ba kan menkita zadul ma'ad ibn ulkayyar na kitabu ba mai ko a yatola ko murin suwala silafan ado atedamala bara be tambi kan ne doron kata suo fongoto me yalon ko sabati dinkirati men keta lakirati amari nyanti silafandala menna ko kila sallallahu alaihi wasallama ana kando siloto ani ala tarambulo siloto ana ala sunnoto me yalon ko fenti keri lakira men se jogona fa men tambi kila sallallahu alaihi wasallama ala kando silo <coughs> Ba no na alfundo bakan ngamengi bege jumo juma mu.

man kara a momo karanta suratul kahf momo momoye suratul kahf karan yawon jumu'ati jumalungala yi niko jumala bawo ba o ta riwaya to wula maka yawon maljumu'a ti a riwaya aljuma'a. wa ala kulli halin akita kenya wa Kenya kenyata nusu soluto kulolu kulolu nina ta

Jumalungala ƙasa alahu nurun min tahti qadamihi a noro semala siyamala a mari ya koto a anani sama kata sango ma ka ta sanho ma'afanwala qiyama obihi yawon lo a kula kira lolomola ase yawon kiyamati a siyamala ase fanundiro ke a mari ya lahu kufira alahu akwai fanan kafari. ma bayyana aljuma’a ta yi ne jumalun fulolu tema a ko zaka rahu sa’idun mansur a kanata sa’idun mansur alkitabota ta haka mai kusurar bin kawuli abin sa’idun alhuduri a ta yi mutakku abin sa’idun alhuduri na kuma kawalemu amma in ko lafin walar banka ta alikis salatu wasalam Wale wala mu kaje ko abu sa'idi na khudri wala banka wa munyinti ban yi manke kira fa wasu rasulallah na banka wati hadithu ku ya afo, nyame ya mutu abu sa'idi na khudri male a na tala hadithu wa tele bar ya afo, nyame a ko min mulunta wala mu min ganye ta jie, ni jibe wala mu ko a fa kuma wala mu a manke kira kuma kawanti ku kitabu cewa ya fa nyame

ikaje kwa hadithi yenye akabamba nole hadisa kundato kwenye hadithi wa fana mbenyame anata ibn abu, abu said la karola abu taji ya muta ibnu umar fana na karola na ya anata ibn marduya wal mundhiri wa ghayruhum min ahli al ilm man ya lonko ya hadithu nyinta ya fila hadithu sifa fana nata men ni nyinsti nyola do mande anata imam anata ali ibn abi talib

Abu Sa'idu ni Khudri ni ko atalla kuma kan mu yinti bar sai Abu Sa'idu Khudri mbe alon ko sahabiyo le mati, ada ad, man te me yalon ko aka Isra'iliyato lo wolim bani Isra'ilan ko le kibaro amanki amanki te me yalon ko aka bani Isra'ilan ko le kibaro jama'ata walatin lanna lu kamin fu hadith lanna lu iko ni morning hadith ona ta wolim sahabiyo ti hadith me yalon ko ay kibaro lo je kula kumen be dandin kullo kolula

bawo mota lakira kolon nola ku kota na fana manke la siloti allon di sene o mo buka fere fana manke siloti idan na bawo nyama niya fanna nyinna ibaje fana ko hannin ko abu sa'id atalla kuma ka mu bari baje ko aseye ma'ana ta no kaje ko marfu'un ma'nan biko sai kulli kibari jan kul ya lon ko kullo ko wallemu ya lon ko lakira ko iti

barajo beje adun na fi samanta ya beje kun yin haditha hudu ya kuwa indiya nyamin a anin sallallahu alaihi wasallam kitabutiyo tentanta a kudin alhadiya ta ashirar jimola kirkiri kowal a tannin ko jam ba wa yi kaita di kookita butiyo a yi jimola kowal minuta a yi koin dige a yayi tandi ko ya lonko bea kebe c kilinkili sata i kitaboknomea onsabi en melnko jumola kerekerekuwolle mu me lonko isabatta kabo kilabul alayhisalatu wasalam walatinaako tanni kilijao kabo jumola kerekerekuwol to uh, ako innahu la yukrahu fihi as fihi waqt az-zawali 'inda ash-Shafi'i rahimahullah ako jumal wol ñina ibu ka ñing ko moy ñing kam mala ko ise nafil saloke wala ise saloke wato to wato mi ya lonko na manke jumal wo ñinti wo wa wato ya konne wala apate dale ye saloke wato min <coughs> ni lafi kan yin fahambe ke in kila sallallahu alaihi arihu sallama alhadithof haditho mai ko uqba bin Amir wale ya abul mulalihis salatu wassalam. kan manufo uqba bin Amir radiyallahu anhu ardaahu ako wati saba wati saba mai yin balandile yin kan malako Walla nganna furewulu nye ibade ne wato olun yin to wati saba ay juma'a ne ka ke, ke ya marlo ke. ka yamara sallallahu azehi wasallam uku amir ramin radiyallahu anhu a saba. hu a yamari n'inkan malakotu nkana saloke watu lu nginto ani mfanang nkaana na furoolu nkaani ibade iba, iba nyu watu to ako wati sabolu walla munti nintilo tumala minna afintita ako kila sallallahu alaihi wasallam kan yi nyi kamala ko ngasalo ke nyu watu lu to walla na furoolu nyi ibade nyu watu to

Sango Tema Jumalungala inda shafi'i ne na ta imam shafi'i rahimahullahu almalayan falama wafaka hulunan nimin nuna tabi kukilin yankidiyoto akwai hot yaro shekina abu al'abasa bin taimi akwai shaykhu shekofa na yemen ay a yamantaa yi masalatu ولم يكن اعتماده على حديث ليث عن مجاهد عن ابي الخليل عن ابي قتاده النبي صلى الله عليه وسلم اكو اي حديث من فوت امانك ولا ما امانك اي سجت ولد كاف حديثه من ليث يا فيلا مجاهد بل كامت ابي, أبي الخليل بل يا ابو ابي قتاده بل كامت كلاب عليه الصلاه والسلام انه كره الصلاه نصف النهار الا الا يوم الجمعه كو اي سالو ka salo ke tilo la talante mo wato la wala ninti nin tilo be lonin sango tema wato min na fona man ke jumal ngot hadith wala ta kila wala sattu salam ako ako ibn ibn taymiya mallo nyi hadith o ka wa qala inna jahannama tusajjar illa yawm al jumu'a hadith kila won yin tantanta kayi ko jahannama lungolung ika malale. ka ka, ay, ka hili hili ka mala bete ke fana man ka juma lon yindi wa inna ma kana atimaduhu ala anna man jaa ila al-jumu'ati yastahabbu lahu an yusalli hatta yakhruj al-imam akubari mun timme be lori men ka wol mun ko yenyu kanu moyen ne nana ta juma lo ase sali fujeni ba fulako imamo be fintira nan kana nan kana khutubola fujeni ba fulako imamo be fintina kana khutubola bawo.

si koma ika na molo te mota wenye barajo talaba da jumalo wanga hakil tu atu walati na ko ako fala yu farqa baina kana aka na wenye ay soti ay bulay tema ako amari ma ama wok thumma yusalli wa ayafan sanyandi ayafan jankundi ayafan sirandi ay tuloluma ako wokola ama aina ay sali ma kutibalahu ay fa sali yemen safi amariye wala mu yemeyi kudari amariye. ala ime illan yana ya kowane abu wale salla a yau sali sun ma yi ita ta kalli mai imamu ko la a dai a yi tankun nin tambo mai bi diya mola bi kutu illa gufe rala ma bai na ho bai na juma'a ta lukura mo buka wake fai sa junubo ka fari junubo min ya ko a yau soto wujumonin juma'a kotan tema. Rawahul Bukhara ko Imam Bukhari la fila

كما فجنبا جاني بافلا كو تلو بي موفو هاني موف ولهذا كو سابو كملا كم ني حديثو سابو كم ملا قال غير واحد من السلف قال غير واحد من السلف اكو موفلو لو كونو لون نا جماعه يا فكو موفلو لو كونو منته كلينتي منهما بي كونو عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب كيرا لك الخليفه با رضي الله عنه وتبعه عليه الامام احمد بن حنبل كاي امام احمد فنبلتا نوما ما كيتي ني نتو ye mu e fo i ko xrujul'imaami almaamoola fintoo juumaluŋola salata wole ka moo balandi pour besaloo men keka wolemo ni futata jumooto ise naafilooke ite futata jumoto waate waate se naafilooke no ye naflkeyeeyeke

bauniya ka kele jumo barajo kawai Ako a ko fage alu almanin aminatsalati salati aka kendoro lonna falo na kuma kan wani abuwa wani konon firinka a ko min alu salati khuruj al-imam al-mamu na finto jumanu ya wane ke balandir langoti ko na ta da hadoron mu a ko a te dala e sali ninti lota ta alota san bata ko to alota san tema e ma woke ko aidan kitabti yo tentinta ko teke kai ko juma wala ni mari fota wati wati e mari ke salo kenole fente balandi no la salo nyinna ko aidan ko abo wala nyama ko fa inna nasa mulu tartanu yakununa fil masjid e katara mislo kono no tahta suqufi adi katara kankara wala ko to dumala ha i ɓe misiro kono tilo enin tilo tema kankarawolɓe je nyaɓokatara tilono wala yashuruna be wakti zawal iboka kalamuta wati jumalem tilolota tema wati jumalam a jenketa wati jumalem a dasata ɗomandin ko kala waqti zawal wale mutu lola jinko domani ibu koko kalamuta wadda juli ya konu mutu lako. bisana adibatarlako nimmo baiwa alhalonyin yamma a bari da bisirin salonyin na ya da bi waqti zawali obuka kala kalamuta nomuna wati jumalam tilolo ta tema wala yumkinuhu an yakhuruja adum fanaŋ ate ñiŋ nono la pour a ye finti misiro ye banta la wo yetahatta rikaba nnaasi ka moolu saňolu ta a be sawunna moolu sañolu la baao wolu bee mu kule timi ye lon ko balandiro le naata fatandiro le naata wolu bee to wa yanzu shamsi, a nola wula ka ka bolo ta ke wenye ka saunin molu la. wa yanzu shamsi kana banta kafu kana jibe lajibe wayar je wa kola ya murkano ka kafu ko kana tilo lajibe banta falo ta taimali fagen kitale akwai hannun da maulu ma neman kana muta ko ya min muta?

إذا نابو نعمة أكو حديث أبي قتادة هذا أكو أبو قتادة لن حديثه قال أبو داود أكو أبو داود ين ينفو كو هو مرسل أكو حديث لما يعلن كو إمامة صحابي ما متكيلا بل عليه الصلاة والسلام ورمين بجي ولا متابعي ولا يعفيلا كيلا بل عليه الصلاة والسلام أدو نعلن كو تابعي إتو المن ترند عليه الصلاة والسلام أكو لأن أبو الخليل لم يسمع an abi min abi kata da ta aku bari fanafango tarla ko a hadito ni man coki amantar a man a hadito ni mantar tar وحديث أو حديث أبي قتادة أبو قتادة لحديث هذا أكو قال <سؤال> أبو داود أبو داود إننا هو مرسل <سؤال> أكو حديثه لم يعلم أمان ترى شكرين حديثه بكنتورين لأن أبو الخليل <سؤال> <سؤال> لم يسمع من أبي قتادة استغفر الله أكو بكوس أبو الخليل أمان أمان حديثه مي أبو قتادة بل والمرسل أكو مرسل من من جت من إذا اتصل به عمل وعضده قياس أو قول صحابي أو كان مرسله معروفا باختياره الشيخ الشيوخ ورغبته عن الرواية عن الضعفاء والمتروكين ونحو ذلك مما يقتضي قوته أميل به. أكون نينا تاجي به مرسل م... نينا تاجي بلا المرسل من نجول محدث من يعلمكم أمنتر تشكرين. في من أي وجه لم يتصل إسناده

non to ko wala nyam ako tinna ko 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 bari anala wo be hadiso nyin handa mancho kide ako bari na tara hadiso kundatu nim baro kambe bara ni woni wa hadiso tata nyola adum fanan muslima ya fanan to seriyon to kafe men al wala ka kiti ta ka suman wala sahabi wala kuma ka nata. me yo simbintuya wala suman diroya simbintuya wala akita moti me ya naŋaye wo kibaaru sifaalu naati loŋ naalu naa baa taa la a ka ata loŋ naa baalu le bulu aduŋ fanaŋ i ma alon ko amaari i ka hadiso muta moo lanfuriŋolu bulu aniŋ moolu men ye a lon ko i ka i firi jeibukelu hadisolu ta aniŋ wo ñoŋolu a ko niŋ

kulle be haditha haiakɗatu ni ni niwo sartolu wal timmata emafata o tebola aka anole e hai aata akaɗk imbunda to me je jewolmo ñti k iyamoɓe men towolemo ñti k jumalo amanke atati ikang bara amanke forseti ikang ka kanaka be kana ka wato tilola bar a da ta ta juma salola ima da san nafilo ke nole wato wato men be balandila nafilo na wala mu nyinti ko nin almamo findi tanan kana o tembo mi be nafilo nin ibastofla ita kotek kitab ko ko ka shawahidu ukhra ta ji سيدو كتنقول <applause> لنا تميني ينين بوندا تا يجين كبارو تا كابن من هاكا بولكون ما ذكره الشافعي في كتابه فقال أكو إمام الشافعي من فعلى كتابه كناكو رؤيا عن إسحاق بن عبد الله عن أكو يجين إسحاق بن عبد الله يقول عن سعيد بن أبي سعيد كمتو أبي سعيد بن أبي سعيد يقول أبي هريرة بول كوكيلا صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة نصف النهار حتى تزول الشمس إلا يوم الجمعة كوكيلا فتنيروك لك سالوك تيلوا تيلوا واتوهم يعلونك lorin sao tema fana tar ajen keta do kila fadan diro kele wato nyin fana manke arjuma lo mati ako haka rahimahullahu fi kitab ikhtilaf al hadith imam shafi'i yenyi hadith ota aya fila kono idan kitabu tiyo kamem be wolemu kai tandiko juma amenki sartati molukan nyin kamala ko ni be nafilo kela tilola alhalo yefam matandi yefam bisinndi wola bawo jumoe kerekerelo soto woluŋo to wala miinti koyise nafilo kenole a wato ñinna foo jeni ba fla ko almamo aɓe fintila nam ñine mo ko domandeŋo ti lafita kand men fotandi nimbadi misilimolu be ɓe ala danila fo ala sen nabatolu be muta ala sen mabe juma jama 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 la alasin durkutu wani kan malako kabarin yin mata ke siyan di fa’adarsan na baro sai a sayan su kandola allah ta'ala alam sallallahu ala ala muhammad ala ala sallam